Bonsoir, donc les élèves de deuxième année, Zaid Abdelhad معكم كالعادة pour vous présenter la correction de quelques exercices, en commençant par l'exercice numéro 1. Donc, au niveau de cet exercice, on va commencer par supposer que x et y appartenant à R+, et on va montrer que x plus y d'inégalité, montrer que, donc première question, montrer que x plus y supérieur ou égal de racine de x y. Donc عندك حلين هوني، يا تبدا خدمها لبرا هذه فهمتي دونك ولا تبدا بور لا بريمير فوا. اذا كان بور لا بريمير فوا دونك هاو شي لازمك تعمل. دونك il faut procéder de cette manière. Donc x plus y moins 2 racine de x fois racine de y supérieur ou égal à 0. هو قال لك بين هذايا دونك انت بطريقه اخرى تبين هذا. دونك هذه تنجم تكتبها racine de x au carré plus racine de y au carré moins 2 racine de x fois racine de y supérieur ou égal à 0, ديما بالبوان d'interrogation. Donc on va passer à un produit remarquable, à قدام في produit remarquable. Donc هذا هو racine de x plus racine de y moins racine de x le tout au carré supérieur ou égal à 0. دونك انت توا لقيت حاجه باش تبدا بها. دونك بالنسبه للبروفيسور تكتب له كيف هكا، هذايا اللينيه الاولى، اللينيه الثانيه، اللينيه الثالثه، اللينيه الرابعه. داكور. دونك الريبونس تكون بالنسبه بالشكل هذا، راسين دو اكس موا راسين دو y او كاري سوبيريور او كاري زيرو. نبداو بكلمه انا، هذه ديما عندنا دونك كاري. ننشرو توا راسين دو اكس او كاري موان دو راسين دو اكس فوا راسين دو y بلس راسين دو y au carré supérieur ou égal à 0. Alors x plus y supérieur ou égal moins 2 racine de x fois racine de y بدلها من الجهة الأخرى. Donc 2 racine de x fois racine de y. Alors finalement x plus y supérieur ou égal 2 racine xy. Bien pour la première question. La deuxième question maintenant. En déduire, déduction sur LO, quel que soit x, y, z appartenant à R+, on a l'inégalité x plus y, facteur de y plus z, facteur de x plus z, supérieur ou égal 8xy z. ربما السؤال هذا يكون لك اول سؤال. دونك الفو بروسيدي دو سيت مانيير. انت ديجا بينت بكري اللي اكس بلس y سوبيريور ايكال دو راسين دو اكس و y. اذا كان توا الاكس مثلا ولا y باش تعوضها بالزاد. دونك من السؤال هذايا تنجم تاخو تقول دو ميم بنفس الطريقه. on montre que x plus z. Donc, إذا كان عندك أنت x plus y supérieur ou égal à 2 racine de x y. Donc, c'est simple, هذا باش تكون x plus z supérieur ou égal 2 racine x z. وإذا كانت ناحية الإكس المرة هذيا دوك تعوضها بالإيكغيك، دونك تصير y plus z supérieur ou égal 2 racine y z. هذه تسميها هذه تسميها relation 2، هذه نسميها relation 3. Donc, on va dire en multipliant membre à membre, on aura. Donc je t'adresse le 1 في 2 في 3 ما تنساش هذا الكل بوزيتيف. Donc on aura x plus y facteur de x plus z facteur de y plus z supérieur ou égal 2 fois 2 fois 2 c'est 8. Racine de x fois racine de x c'est x. Racine de y fois racine de y c'est y, et racine de z fois racine de z c'est z. Et voilà, on a montré l'inégalité.